Faito. No fa de kiyólla tui ere kiti mazé ham gorór. Tóile university ttú, ji. Tui ar sali kiyólla modot goríbolla tottú niyot asé. Right. Tui ere horó ham gorór de kitit ne? Kitit. Tottú hono modot goríbolla hono tui uggwá manúic hono lot fon ne? No fais. No far. Ó bái, tui zaga iyanor mazé tottú manúic hozon asé iyanor mazé? Añáttu asé, añctho 10 zon asé. 10 zon manúic kitit mazé tuáñra ham gorór. Tuáñra ar sali kiyólla modot goríbolla mone hon ne? Incállah, añí ar kinne fuano ne. Hé, tui modot goitté mane tuáñra modot dibolla manúic tuáñra lot fon ne? No, no. No far. Hás gorí. Sóiyi zaga lot fon, tuáñra diba ne? Incállah. Incállah. Toi hás gorí añí kiti ekkán zagat aiccí, aró kissú báiyor folotor mazé ham goré. Toi eén hozon aró Ruáingga asé, nizor hókolla, nizor decólla modot goríballa, kintu sóiyi zaga lon no far. Haron ere hodún Malaysia mazé zimmadar diyé buli hoór. Zimmadar hín asé de. Onora zodi bái ain, assalamu alaikum, onora zodi zaibolla zodi suzuk gorí zor ói tákile, incállah añára zai así. Hé. Toi kessú maincé aziya itará zaga iyanot asé de, itará zodi modot goitté za, añárar Bahoma za fore Serampang elakar mazé añí ehón aiccí de, itará zongolor mazé ham gorér, añára fore kiti zaga ya, sari maicca zongola. Endilla hodún añárar Ruáingga báiyain fori táikke, kessú fozodot, kessú murat, kessú zongolot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kissú hotá hoiyum. Allah zodi añáre zodi toufik diye hoile. Cúruttu ekkán advert fúinno. Ziba niki social media r mazé mate de uggwá añárar uggwá Rohingya bái, Ziya Rahman bái. Jadi Farangor, Busidongor háire. Toi cúkuriya báiye mehénnot gorér, Allah mehénnotoré kobul gorók. Óito fare báiyor mehénnot sóiyi noó, yíanolla bóli Allah kobul nogorér. Aziyar tarík óiye de 27 tarík, 27 tarík, 1 mac, 2025. Tóile aziya añí kessú báiyaindóre, e decót así de báiyaindóre, Malaysiar zobinot así de báiyaindóre, e hotágan hoiyúm, añárar báiye zeddúr niki, Ziya Rahman báiye zeddúr niki fusár loor, fusár lowa mozin, mohor video lamba, video lamba añí onoráre no funai de. Añí onoráre no funai de, video lamba ói zaibo, añí kessú hoi no faijjum yíanolla bóli. Añí Ziya Rahman báiyoré e hotágan hoiyúm, Ziya Rahman báiyottún 16 bosór óiye bóle hoór Malaysiar mazé. Tóile yar baade zaiyóre e ARSA tonzim ibá thíkalar óiye de 9 bosórot uiththé. Tóile ham gorá cúru goijjé de 8 bosór faraiyé deri, 9 bosórot uiththé. Toi añí e hotágan hoiyúm, yíantu 2017, 18 lóti maincé inut lot faiyé. Ki lot faiyé de? Inut lot faiyé. Allar rastar mazé mujahedore tawon gore de yían, rasta yían, 100 mazé 70% maincé lot faiyé. Entún di diyóre, di diyóre, ziín niki Allar rastattún cóitane dúha diyóre lamai félaiyé, endilla manúic ín kissú kissú lami giyói de asé de. Loon no fa de nái. Aijja Ziya Rahman báiye etodin baade hoódde, sóiyi manúic, hók manúic loon no far. Manúic ín, ín Ruáingga no. Malaysiar zobinor mazé eén uggúa manúic no táibo de, Malaysiar mazé inur loon no fa de, sóiyi rasta loon no fa de. Asé, sóiyi rasta loon no fa de, asé hontára. Ze taráttu maa bafor uddúa yadgiri nái. Suk de decór yadgiri táibo, maa bafor uddúa yadgiri ze taráttu nái, beçi fuaindór yadgiri ze taráttu nái, ítarattu Arkanor hóboror yadgiri nái. Arkanor zobinot ki ódde no ódde, yíanor yadgiri nái. Aññí muúntu muúntu lot faiyí de, bái, aññí inor hotá hoóidde. Kiyólla, onorá só, honó ethék gorídde no. Onorá zodi sóiyi sóiyi Ruáingar maiye Arkanor zobinor dorot bon zodi onoráre zodi biyaiyé de zodi óile, Arkanor zobinolla zodi thana asé de zodi óile, añár bidiyo yíanor fúañti fúañti, fúnibar fúañti fúañti, añár komenor mazé lombor lekí di aiccó. Onorá ek thiañ diba de né, ek thiañ íba dhairek zaiyóre, éçe zagat zaiyóre foóñsiboi, incállah. ARSAr meénnotor mazé, ARSAr fóntor mazé zaiyóre foóñsiboi. Aññí buk baijjaiyóre hoóidde sosal midiyat. Añár komenor mazé nisottú lekí di aibá, hon báiyottú modot gorá foredde. ARSAr tonzimor mazé hon báiyottú modot gorá foredde, añár komenor nisottú lombor lekí di aibá. Aññí konthák gorí zaiyum, onoráttu añáre konthák gorá noforibó. Aññí onorár loi konthák gorí zaiyum, baade onoráttu modot keén gorá foredde, hondila gorí hon torikale modot gorá foredde, yían aññí hoiyum onoráre. Ar Malaysiar zimmadar ziín niki loon nofor, aññí onoráre tuwai diyum. Allah zodi añáre zodi basai raikké hoilé, onorár duaye. Toi mor báiyain, naras noóiyo, iín etek gorídde noó. Ruáinga noó, en hoiyí de yían, onoráre etek gorí hoiyí de noó. Onorá aziya 8 9 bosór fán rohte hamai feçe hoódde. Noó ekkán dui tala bilding gorí faijjó, noó 10 lak thiañ zoma asé, noó Malaysiar mazé 1000 gua thiañ zoma asé. Ze bái ende niki Allar rastar mazé Arkanor mujahétolla taawon ókkol goijjé, ek thiañ hóros goijjé, ítarar gín lak boniyóre, ek thiañ ma lak boniyóre zoma ói boóri Allar dorbarot. Ítara kal kiyamotor maçor mazé zodi mori zagói, kal kiyamotor maçor mazé ítaralla íinor suarisgar neilibó. Toi yíanolla bóli aññí e hotágan hoiyúm, mor báiyain, onoráttu zodi éndila taawon gorá foredde zodi óile, goríbolla zodi mone hoódde zodi óile, onorá zodi mone hoódde éndila zodi óile, onorá añár bidiyor nisottú komenor mazé onorá lombor di aibá. Aññí lamba hotá hoitó nosai, onorá komenor mazé zodi lombor di ailé, onorá Malaysiar zimmadar lagók, Arkanor zimmadar lagók, onorá beggúnor loot faiba. Zattú niki murubbiyana goríyore, thiañ foicá tulíyore, dola gorá forer, ze zagat asó e zagat ezzone dola gorí fúañti bóri diyore, ar e ARSAr zibá niki mitin o, mocuwara o, mojolic o, onoráre éçe dawot dile, ek dinolla Allar rastar mazé kurbani diyore, aiyóre saiba. Saiyóre baade biccác ekin zodi tuáñrar dilor mazé aiyédde zodi óile, moóntu aiyédde zindigir mazé zetodin niki Allaye háyat raké, etodin foijjonto Allar rastar mazé modot gorát táiba. Incállah taala onorá fottí ekzone e bidiyo yíanor mazé onorá zodi buzí nofaródde zodi óile, onorá baade zaiyóre añár lombor ze báiyainttu asé, e báiyainte añár loi konthák gorí cúndor gorí buzíbolla kucíc goríba. Acá gorí de eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyore saiyóre yíanolla beci beci cúkuriya. Ar moóntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.